kagak mau turun tuh. Hah? Lah iya juga ya. Tadi ngomong mulu nih. Lu bantuin gua PA. Ngadu dong, ngadu kan aku abang lu. Kalau dari tadi diem aja. Iya lu ngadu, ya diem aja. Ngadu ke dia. Lu gak lihat lawannya. Royok, biar kelar. Ah, lama banget lu. Eh bang, Wah, bintang sawan awan dihitung beribu satu. Apa? Berapa banyak abang punya jagoan? Saya hadepin satu per satu dua MC turun. Bang, bang MC. Saya ini pimpinan saya. Eh bang, Wah, sebelumnya kenalin dulu nama gua Rojali, kulit gua hitam, mata gua jeli. Apa? Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang lari. Gua deh, mantap. Eh bang, lu kau kenal gua? Apa? Gua lama tahu di Banten. Gue nih belajar. Panasan kepanasan, Apa? hujan kehujanan. Wih, betapa? Dia ngojek payung. Putin. Hujan saya nyari sampingan. Jangan lama-lama nih. Jangan lama-lama kasihan. Jangan lama-lama bang. Kasihan. Pegangin bang. Saya terbalik. Oh terbalik. Oh. Nah, Golok nih. Nah golok. Kurang tuh. Tajam.